Þetta Ísland. Á Íslandi ræktum við tómata, korn, kartöflur, gúrkur, sveppi og margt, margt annað. Bændur sjá okkur fyrir mjólk og nánast öllu því kjöti sem við borðum. Sjómenn veiða fiskinn sem er borðaður í landinu og flytja afganginn á markað í Evrópu. Löndin í Evrópusambandinu hafa komið sér saman stefnu í landbúnaðarmálum sem gengur út á að þeir sem eru bestir í einhverju sjái það. Hér Spánn. Þeir eru bestir í ólífum. Hér Frakkland. Þeir eru bestir í ostagerð. Danir í svínakjötinu. Í Hollandi það gúrkur. Hugmyndin að þeir sem eru bestir í einhverju haldi sig við það. Hér Brussel. Þeir eru bestir í að stjórna. Þeir stýra því hver gerir hvað innan landbúnaðarins og borga styrki allt kerfið. Það ekki bara góð hugmynd að Ísland verði hluti af þessu kerfi? Við getum til dæmis orðið best í fiski eða gúrkum. Þá myndum við hætta öll öðru verði eingöngu í fiski og gúrkum. Við værum best í því og getum keypt kjöt, osta, tómata og ólífur frá Evrópu fyrir peningin sem við fengjum fyrir gúrkurnar og fiskin. En hvað ef allt fyrir kaldakol? Til dæmis ef fiskkaupendur hætta að kaupa fisk, ef flutningar til og frá landinu falla niður af einhverjum ástæðum. Nú eða ef Evrópubúar hætta að kaupa okkur gúrkur. Þá sætum við uppi með mikið af gúrkum og fiski, en skorti aðra holla matvöru eins og tómata, kjöt og mjólk. Á meðan við eigum blómlegan landbúnað getum við búið til eigið hráefni í hollan mat. Þá tryggjum við fæðuöryggi í landinu. Það þýðir að við eigum nægan mat á eiginu okkar og þurfum ekki að treysta á aðra þegar kemur að hollri næringu. Ef við fórnum landbúnaðanum okkar með því að ganga í ESB, fórnum við þessu fæðuöryggi. Viljum við það? Íslenski bændur vilja ekki fórna fæðuöryggi fyrir aðild að ESB.